bumi ini melalui proses kelahiran. Termasuk baginda Rasulullah, namun kelahiran baginda Rasulullah tidak sama. Bila di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan tentang beberapa kelahiran dan diucapkan tahniah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada satu keluarga yang lahir di tengah-tengahnya cahaya mata. Seperti Allah Subhanahu wa Ta'ala mengucapkan kelahiran atau kabar gembira akan kelahirannya Nabi Yahya, putra atau bin Zakaria. Wa basyarnahu bi ghulamin ismuhu Yahya. Kami kabarkan kabar gembira kepada Zakaria akan anak yang namanya Yahya. Dengan demikian kelahiran anak itu menjadi satu kabar yang dinanti-nanti, yang gembira pada keluarga dan menjadi penerus kepada generasi. Di dalam Al-Quranul Karim juga Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan tentang kelahiran Nabi Isa. Ya kan, dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan tentang kelahiran Nabi Isa, yaitu wassalamun alayya yawma walidtu wa yawma amutu wa yawma ub'atsu hayya. Keselamatan dan salam sejahtera untuk saya saat saya dilahirkan, saat saya diwafatkan, dan saat saya dibangkitkan. Ingin memberitahukan bahwasanya kelahirannya, kewafatannya, kebangkitannya memiliki hikmah dan kebaikan dan manfaat, sehingga diucapkan tahniah untuk dirinya pada hari kelahirannya, bukan karena semata-mata kelahiran, tetapi manfaat yang dihasilkan melalui kelahiran. Nabi Isa dilahirkan memberi manfaat kepada ramai umat manusia dengan dakwahnya, dengan wahyunya, sehingga ramai orang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala disebabkan oleh kerana Nabi Isa. Maka manfaat yang dilakukan dan disampaikan oleh Nabi Isa dan didapat oleh ramai daripada pengikutnya, diucapkan tahniah kepada dirinya karena manfaat yang dapat diberikan kepada orang ramai, dan itu taufik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala bermula daripada kelahirannya. Yani kelahiran saya ini memberi manfaat, maka kelahiran saya ucapan keselamatan untuk saya saat saya dilahirkan, saat saya diwafatkan. Yani akan dimatikan juga Nabi Isa alaihissalam setelah berjaya membunuh kepada Dajjal, setelah berjaya memperbetulkan tuhmahan yang dituhmahkan kepada Nabi Isa kalau Nabi Isa sebagai anak Tuhan, ditentang oleh Nabi Isa. Dan ketika hari dibangkitkan, akan dilihat bagaimana Nabi Isa alaihissalam akan memasuki syurga bersama dengan orang-orang beriman yang lainnya. Dan dalam hal ini kelahiran bukan sembarang kelahiran. Demikian kelahiran Nabi Yahya, salamu alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'atsu hayya. Salam sejahtera untuk Yahya saat ia dilahirkan, saat ia diwafatkan, dan saat ia dibangkitkan. Jadi berbicara tentang kelahiran para anbiya dan para rasul bukan hanya dilihat pada kelahiran secara normal, karena semua manusia kita pun dilahirkan. Tapi apa membedakan kelahiran kita dengan kelahiran para nabi? Manfaat yang akan didapat melalui nabi tersebut. Pilihan Allah kepada bayi yang dilahirkan untuk diangkat menjadi nabi, menjadi kekasihnya Allah, menjadi orang yang mulia. Maka oleh kerana adanya kehendak yang baik dari Allah kepada
bayi yang akan menjadi nabi satu hari nanti, maka kelahirannya pun diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Fahim dong? Dengan demikian berbicara tentang kelahiran para anbiya berbeda dengan kelahiran orang-orang biasa. Jika tadi kelahiran nabi-nabi seperti Nabi Yahya, Nabi Isa, dan di dalam Quran diceritakan juga tentang kelahiran Siti Maryam, ya kan? Apatah lagi kelahiran junjungan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang lebih mulia daripada Nabi Isa, lebih mulia daripada Nabi Yahya, bahkan lebih mulia daripada seluruh para anbiya. Maka kelahirannya adalah teramat istimewa. Beliau sendiri menceritakan tentang kelahirannya melalui daripada riwayat yang diceritakan oleh ibunya sendiri. Katanya, beliau bersabda, "Ana da'watu Abi Ibrahim." Saya ini adalah hasil daripada doanya Nabi Ibrahim. Merujuk kepada doa Nabi Ibrahim ketika bangun Ka'bah. Ka'bah berada di Mekah. Tempat kelahiran Rasulullah juga di Mekah. Nabi Ibrahim lebih kurang 3.000 tahun sebelum Rasulullah. Saat membangun Ka'bah, selesai pada membangun Ka'bah, Nabi Ibrahim berdoa, Rabbana wab'ath fihim rasulam minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Wahai Tuhanku, utuslah di tengah-tengah mereka. Mereka siapa di sini? Orang Mekah. Sebab Nabi Ibrahim masa berdoa masa itu di Mekah. Ya Allah, utuslah di tengah-tengah mereka orang Mekah seorang Rasul daripada orang Mekah sendiri. Yang dimaksudkan adalah junjungan Nabi Muhammad SAW karena yang lahir di Mekah daripada para anbiya adalah baginda Rasulullah. Nabi Ismail. Nabi Ismail bukan lahir di Mekah. Ketika Nabi Ismail lahir, Mekah belum ada lagi. Itu kan proses terbentuknya kota Mekah kan Zam-Zam dulu keluar, baru ada bandar Mekah. Masa Zam-Zam keluar, Nabi Ismail masih kecil, maknanya Nabi Ismail sudah lahir dulu. Mekah belum ada. Jadi yang dimaksudkan Nabi oleh Nabi Ibrahim dalam doanya dimaksudkan adalah Nabi Muhammad karena tak ada Nabi yang lahir di Mekah kecuali Rasulullah SAW. Maka dikabulkan doa Nabi Ibrahim dengan lahirnya Rasulullah SAW. Maka Nabi mengatakan, Ana da'watu Abi Ibrahim. Saya ini hasil daripada doa Nabi Ibrahim. Dulu Nabi Ibrahim berdoa supaya diutus di kota Mekah seorang nabi, sayalah nabinya, yakni Rasulullah SAW. Yang kedua, wa bisyaratu akhi Isa. Saya ini adalah kabar gembira yang disampaikan oleh Nabi Isa. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israel inni rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya wa mubasyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Wahai bani Israel, saya adalah rasul kepada kamu, membenarkan kitab sebelum kamu, yaitu Taurat dan juga Injil. Wa mubasyiran, dan menyampaikan kabar gembira akan seorang Rasul yang namanya Ahmad. Jadi nama baginda Rasulullah dalam kitab Injil itu namanya Ahmad, tapi dilahirkan dengan nama Muhammad. Nanti akan dijelaskan kenapa diberi nama Muhammad. Dan dengan demikian kelahiran baginda Rasulullah ini menjadi pembicaraan, orang kata buah bibir, yakni orang dah bercakap akan lahir nabi, akan lahir nabi, akan lahir nabi, akan lahir nabi. Di zaman Nabi Isa pun sudah bercakap, bahkan sebelum Nabi Isa pun sudah bercakap.
Wa idh akhadha Allahu mitsaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnah qala aqrartum wa akhadhtum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minasyahidin ala dhalikum isri wa akhadtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minasyahidin. Ketika kami mengambil janji dan sumpah daripada seluruh para nabi dan rasul, mulai daripada Nabi Adam diambil sumpah, Nabi Idris diambil sumpah, Nabi Nuh diambil sumpah, Nabi Hud diambil sumpah, Nabi Saleh diambil sumpah, semua para anbiya diambil sumpah. Apa isi kandungan sumpahnya? Karena kalau datang di tengah-tengah kamu seorang rasul yang aku utus, yaitu Rasulullah, sementara kamu wahai para nabi sedang berdakwah, kamu wahai para nabi kena beriman kepada Nabi Muhammad, kena ikut Nabi Muhammad, walaupun kamu nabi, walaupun kamu rasul. Tapi kalau yang namanya kekasihku yang namanya Muhammad ini datang, engkau kena ikut dia. Ayam qala aqrartum wa akhadtum ala dhalikum isri. Adakah kamu mengambil janji sumpah aku ini untuk beriman kepada Rasulullah Muhammad kalau aku utus di tengah-tengah kamu, walaupun kamu nabi? Mereka para nabi mengatakan qalu aqrarna, ya wahai Allah, aku ambil janji ini, aku ambil sumpah ini. Sehingga seluruh para anbiya ketika berdakwah, kalau nabi diutus, maka nabi itu kalau Rasulullah diutus tengah-tengah mereka, Nabi Muhammad, ajarannya Nabi yang sedang berdakwah itu semuanya kena ikut apa yang ada di ajaran dan syariat Nabi Muhammad SAW. Jadi para anbiya akan menjadi makmum kepada Rasulullah. Oleh sebab itu Nabi bersabda, wallahi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Kalau baginda bersabda, kalau Nabi Musa hidup di zaman aku, maka dia tidak akan melakukan apa-apa kecuali ikut aku, kecuali bermakmum kepada aku, kecuali menyampaikan ajaran aku. Bukan Taurat lagi dah. Ikut apa yang Nabi suruh, apa yang Nabi perintah, apa yang Nabi ajarkan, apa yang Nabi sampaikan. Sudah tidak lagi mengikut bahasa atau isi kandungan dakwahnya Nabi Musa, tapi ikut Nabi Muhammad SAW. Alangkah agungnya Nabi kita, sehingga dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala semua para nabi kena ikut dia. Hatta atuknya sendiri Nabi Adam, hatta atuknya sendiri Nabi Ibrahim kena ikut Nabi Muhammad. Faham tak? Apa sebab? Allah nak sayang Nabi lebih, Allah nak tunjuk kedudukan Nabi Muhammad lebih. Makanya kita menjadi umat Nabi Muhammad, umat yang terbaik, karena nabinya nabi yang terbaik. Faham tak? Kalau para anbiya itu sudah hebat pun disuruh ikut Nabi Muhammad, kita ini yang tak sehebat para anbiya mesti lebih utama untuk ikut kepada baginda Rasulullah SAW dalam apapun juga. Olehada la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima jitu bih. Tak sempurna iman kamu kecuali keinginan kamu kena ikut dengan syariat Nabi Muhammad SAW. Faham tak? Kata baginda Rasulullah mengatakan, wa inna ummi hina waladatni, ibu saya ketika melahirkan saya melihat cahaya menerangi istana Busra di negeri Asyam. Saat Nabi dilahirkan, ibunya melihat cahaya. Yani cahaya keluar daripada rumahnya, Nabi menerangi istana Busra. Busra itu penguasa Kristian di negeri Asyam, ada istananya di situ. Macam mana boleh ada cahaya keluar daripada rumah Nabi saat Nabi dilahirkan dan menerangi istananya? Apa hikmah daripada ditampakkan istana Busra? Kenapa ini tampakkan bukan Ka'bah ko wala
Kenapa istana Busra? Dan berapa jauh daripada Mekah ke Syam sehingga cahaya itu boleh menerangi sampai ke situ. Wabadin, ibunya Nabi Muhammad boleh nampak itu istana. Pakai teropong apa daripada Mekah sampai ke Syam boleh nampak istana. Masa itu bukan ada satelit boleh zoom, boleh sampai ke situ. Macam mana boleh nampak? Jaraknya ribuan kilometer. Paham dong? Ini adalah namanya irhasat. Apa itu irhasat? Kejadian-kejadian yang luar biasa sebelum Nabi itu diangkat menjadi Nabi, yang ada kaitan dengan Nabi. Irhasat, kejadian-kejadian luar biasa yang ada kaitan dengan baginda Rasulullah sebelum Nabi diangkat menjadi Nabi. Itu namanya irhas. Kalau mukjizah, hal yang luar biasa diberikan oleh Allah kepada Nabi setelah diangkat menjadi Nabi, untuk menjadi cabaran kepada orang lain dan bukti kalau Nabi itu adalah Nabi yang benar. Itu namanya mukjizah. Dan dengan demikian baginda Rasulullah kelahirannya itu luar biasa, karena hal-hal yang luar biasa berlaku kepada baginda Rasulullah. Lalu apa hikmah cahaya itu boleh sampai ke istana Busra di negeri Syam? Hikmahnya adalah dakwah Nabi akan sampai ke situ. Hikmahnya adalah kalau saat ini nampak istana yang memimpin Syam pada waktu itu, dan istana tersebut istana Kristen, maka ditumpukan kepada istana sebagai pusat pemerintahan. Satu hari pusat pemerintahan akan bertukar dengan cahaya Rasulullah yang sampai ke sana. Agama Rasulullah, ajaran Rasulullah yang akan sampai ke situ. Pentadbiran akan bertukar, bukan lagi Kristen yang memimpin, tetapi umat Islam. Itu hikmah kenapa ditampakkan pada malam kelahiran Rasulullah cahaya daripada rumah Nabi sampai ke negeri Asyam, tepatnya di istana Busra. Hada berkenaan dengan peristiwa kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Belum lagi itu api di Persia selama 1000 tahun tak pernah padam pada malam kelahiran Rasulullah. Itu ada api di Persia, setiap saat ada orang jaga dan ada silih berganti, karena mereka menganggap api inilah Tuhan. Jadi Tuhannya tak boleh padam. La ilaha illallah, orang sembah api. Jadi ada orang-orang yang bertugas tukar shift. Kalau minyaknya nak habis atau habis nak padam, diisi lagi. Terus macam tu. Sehingga selama 1000 tahun api itu tidak pernah padam. Tapi malam kelahiran Rasulullah, macam tu. Walaupun yang jaga ada kat situ, mati. Apa hikmah di sebalik kejadian yang luar biasa ini? Simbol bahwasanya padamnya api, padamnya kebatilan yang mereka lakukan, yang menyembah Allah melalui sembahan mereka kepada api, yang meyakini api sebagai Tuhan, dipadamkan. Pada malam kelahiran Rasulullah lahir hidayah, lahir petunjuk, lahir insan yang membawa iman, lahir insan yang membawa orang untuk sembah Allah, bukan api, bukan yang lain-lainnya. Maka api pun dipadamkan. Faham dong? Ini beberapa hal yang luar biasa terjadi pada malam kelahiran Rasulullah SAW. Pada malam kelahiran Rasulullah SAW, ada seorang Yahudi berteriak di atas Sauma'ah. Sauma'ah itu tempat peribadatannya orang-orang Yahudi yang agak tinggi, macam bertingkat lah macam tu. Katanya, sudah muncul bintangnya Ahmad, katanya begitu. Hai orang Arab, ada tak di antara kamu, dipanggil, ini orang tengah malam-malam ini, akan kelahiran Nabi itu sebelum subuh, ya kan, panggil, hai orang-orang Arab,
dengar apa aku punya kata-kata. Ini orang Yahudi, orang-orang Bani Israel berteriak, apa benda ini? Keluar semua. Ada apa? Ada apa? Kalau semalam aku nampak bintangnya Ahmad, katanya. Apa maksudnya? Adakah di antara kamu ada keluarga yang melahirkan anak tandanya begini, tandanya begitu, ada tanda di bahagian di antara dua bahunya, katanya begitu. Kata mereka yang datang, kamu panggil kami semua hanya tanya pasal itu ke? Katanya jangan banyak cakap, jawab saja. Bagi tahu ternyata Siti Aminah melahirkan anak yang sifatnya seperti yang dikatakan tadi. Maka si Yahudi tadi terus pengsan. Khalas. Kenabian sudah hilang daripada Bani Israel. Berpindah, bukan lagi Nabi itu dilahirkan daripada Bani Israel, tetapi dilahirkan daripada bangsa Arab. Maka dia pun pengsan karena kecewa, karena dia mengharap kalau Nabi itu adalah daripada kalangan Bani Israel. Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatah. Allah lebih tahu risalah ini akan diserahkan kepada siapa, bukan ikut suka-suka. Nabi mau dari kalangan Bani Fulan, daripada keluarga Fulan, daripada keluarga Fulan. Bukan begitu. Allah lebih tahu Nabi itu akan dilahirkan daripada bangsa apa, terpulang kepada dia. Dia yang mengutus, dia yang memilih. Paham tuh? Macam zaman kita macam-macam. Ada Nabi Melayu, ada Nabi Afrika, entah lagi Nabi Cina. La haula wala quwwata illa billah. Paham tuh? Nabi ini bukan satu pangkat yang boleh untuk dicari, tapi itu pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. La ilaha illallah. Ada berkenaan dengan beberapa kejadian luar biasa pada malam kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Faham tak? Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti menceritakan dalam kitabnya ini beberapa hal. Yang pertama tentang nasabnya Rasulullah. Katanya wa amma nasabuhu, nasabnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, katanya Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib wa yud'a Syaibatul Hamdi. Namanya Abdul Muttalib, namanya Syaibatul Hamdi. Syaibah itu rambut putih. Abdul Muttalib ini nama sebenarnya Syaibatul Hamdi karena pada rambutnya ada rambut putih, maka diberi nama Syaibatul Hamdi daripada kecil lagi. Digelari dengan Abdul Muttalib. Abdul itu kan hamba abdi. Kenapa diberi nama Abdul Muttalib? Disebabkan oleh kerana Abdul Muttalib ini yang namanya Syaibatul Hamdi ketika kecil dibonceng oleh pakciknya yang namanya Muttalib. Yang namanya Muttalib. Ya ini siapa namanya? Abdul Muttalib ini bin Hashim, ya kan? Hashim, ayahnya Abdul Muttalib, Hashim. Hashim punya saudara namanya Muttalib. Jadi Muttalib ini pakciknya Abdul Muttalib. Faham tak? Jadi Abdul Muttalib ini dibonceng sama pakciknya yang namanya Muttalib kemana-mana. Maka dikatakan, oh ini hambanya Muttalib, hambanya Muttalib, hambanya Muttalib. Jadi Abdul Muttalib. Walaupun nama sebenarnya adalah Syaibatul Hamdi, lebih dikenali dengan gelaran Abdul Muttalib. Muttalib ini, pakciknya Abdul Muttalib, itu datuknya Imam Syafi'i. Datuknya Imam Syafi'i. Makanya Imam Syafi'i digelar dengan Al-Imam Al-Muttalibi, imam keturunan daripada Muttalib. Faham dong? Jadi Abdul Muttalib itu nama sebenarnya adalah Syaibatul Hamdi karena dibonceng selalu oleh pakciknya yang bernama Muttalib, maka diberi nama Abdul Muttalib. Dan dia adalah yang memberi nama kepada Rasulullah saat dilahirkan Rasulullah dengan nama Muhammad, yang pada ketika itu tidak familiar nama Muhammad.
Katanya Abdul Muttalib ini bermimpi. Dalam mimpinya mengatakan akan lahir daripada sulbi kamu anak laki-laki dan beri nama kepadanya Muhammad. Daripada mimpi itu Abdul Muttalib ketika cucunya yaitu Rasulullah SAW. Abdul Muttalib ini ayahnya Abdullah, ayahnya Nabi. Ketika lahir baginda Rasulullah diberi nama Muhammad berdasarkan dengan mimpinya, dan itu adalah ilham dari Allah. Yang kedua dia mengatakan kenapa diberi nama Muhammad, supaya namanya selalu dipuji. Muhammad itu adalah bukan terpuji, tapi yang banyak dipuji. Yang banyak dipuji. Kita kalau dalam bahasa, kalau belajar sharaf itu tasrifnya fa'ala yuf'ilu taf'ilan taf'ilatan tif'alan, fahuwa fa'alun, wa dzaka mufa'alun. Muhammadun itu mempunyai arti at-takthir, banyak. Muhammad banyak dipuji. Hammad yang banyak memuji. Sabdunya itu mempunyai arti at-takthir, banyak. Makanya diberi nama Muhammad supaya banyak dipuji. Hingga hari ini pun tak pernah berlalu satu masa kecuali nama Nabi Muhammad akan disebut. Kita dalam majelis kita saja ini sudah berapa kali nama Rasulullah disebut, sallallahu alaihi wasallam. Dalam solat kita disebut. Kita selesai solat subuh, entah di tempat lain orang sedang solat subuh lagi, ya kan, namanya disebut Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ya kan. Assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, dalam solat kita sebut. Jadi namanya selalu dipuji setiap saat. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jadi nama datuk Nabi Abdul Muttalib dikenali dengan nama Syaibatul Hamdi ibn Hashim bin Abdi Manaf, wasmuhu Mughirah, namanya Abdul Manaf Mughirah ibn Qusay, nama wa yusamma Zaidan, namanya Qusay Zaidan. Wa ibn Kilab, nama sebenarnya adalah Hakim bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr, dan Fihr ini adalah orang yang digelari sebagai Quraisy. Bila orang ini adalah keturunan Quraisy. Apa itu Quraisy? Bermula daripada Fihr bin Malik. Bermula daripada namanya Fihr bin Malik. Diberi nama Quraisy sebab suka membantu memberi makan kepada orang-orang susah. Dulu datuknya Nabi yang namanya Fihr digelari Quraisy karena artinya suka memberi makan. Ibn Malik, Ibn Nadar, Ibn Kinanah, Ibn Khuzaimah, Ibn Mudrikah, Ibn Ilyas, Ibn Mudar, Ibn Nizar, Ibn Ma'ad bin Adnan. Nasab ini adalah nasab yang masyhur sampai ke Adnan. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan tentang nasabnya ini sampai ke Adnan. Kata Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti mengatakan, kenapa Nabi ini ketika menyebutkan nasabnya disebutkan sampai ke Adnan? Berapa ini? Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abd Manaf bin Qusay bin Hakim bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik, Ibn Nadar, Ibn Kinana, Ibn Khuzaimah, Ibn Mudrikah, Ibn Ilyas, Ibn Mudar, Ibn Nizar, Ibn Ma'ad bin Adnan. Ada 21. Kenapa tidak Muhammad bin Abdullah saja? Kenapa sampai 21 disebutkan nasabnya? Agar supaya kita memahami bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengambil berat tentang nasab. Dan ingin memberitahukan nasab beliau adalah daripada bangsa Arab, supaya tidak ada tuhmahan kalau Nabi bukan orang Arab. Seperti mana Bani Israel mengharapkan kalau Nabi yang diutus oleh Allah di akhir zaman adalah Nabi yang berbangsa Bani Israel. Maka sebagai jawaban, kalau Nabi itu bukan daripada Bani Israel, Nabi sebutkan nasabnya. Semuanya adalah daripada orang Arab.
Oleh sebab itu orang Arab memiliki keistimewaan bukan karena bangsanya, tapi karena Nabi di tengah-tengah mereka. Nabi daripada kalangan mereka, Quran dengan bahasa mereka. Dan Allah berkehendak untuk melakukan yang sedemikian. Jadi dimuliakannya orang Arab, banyak yang teruk juga lah, yang teruk, ya kan. Tak boleh kita melihat teruknya satu golongan semua dihantam habis semua, ya kan. Nabi Muhammad daripada bangsa Arab, Nabi Saleh daripada bangsa Arab, Nabi Hud daripada bangsa Arab. Takkan teruknya segolongan kemudian dihantam semua orang Arab teruk. Tak boleh. Cukup menjadi kemuliaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala karena Quran bahasa Arab, Nabi Muhammad daripada bangsa Arab. Faham dom? Naam, hada berkenaan dengan nasabnya Nabi. Yang ketiga, hikmah daripada Nabi menceritakan tentang nasab ini ingin memberitahukan bahwasanya beliau itu dilahirkan daripada keluarga yang tersusun rapi. Beliau dilahirkan daripada pernikahan, bukan daripada dirinya sampai atuk-atuknya ke atas, supaya tak ada tuhmahan dan syubhah yang mengatakan berlakunya perzinaan pada yang di atas. Tak dijaga nasabnya sampai ke atas. Maknanya daripada Nabi Muhammad SAW sampai ke atas semua daripada keluarga yang baik. Rahim yang mengandung atau menjadi tempat simpanan untuk Nabi dilahirkan, rahim yang baik, lelaki yang baik, perempuan pun atau rahim yang baik. Kalau tidak, untuk apa Nabi sebutkan dengan bangga tentang nasabnya? Kalau daripada datuknya tak baik, untuk bangga macam mana? Maka disebutkan secara terperinci oleh baginda Rasulullah SAW untuk memberitakan, satu, kalau Nabi daripada orang Arab, yang kedua adalah pentingnya untuk menjaga nasab, yang ketiga adalah untuk memberitahukan pernikahan atau keluarga Nabi itu tok neneknya daripada orang-orang yang baik semua, sampailah lahirlah Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kharajtu min nikahin la min sifah. Saya dilahirkan daripada pernikahan, bukan perzinaan, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada beberapa hikmah kenapa Nabi menyebutkan secara panjang lebar tentang nasab baginda Rasulullah. Dengan demikian kita perlu hafal juga nasab baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, karena ini termasuk daripada hadisnya Rasulullah dan mengenali Rasulullah daripada aspek nasabnya. Dan di antara hikmah mengenali nasab, katanya ta'arrafu li ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum. Kenalilah nasab-nasab kamu untuk kamu dapat bersilaturahim sesama kamu. Kita kalau kenal nasab kita, siapa kita, siapa ayah kita, siapa kita punya mak, siapa saudara ayah, siapa saudara mak. Saudara ayah fulan, berarti kita kena silaturahim dengan dia. Apa sebabnya? Saudara saya ayah. Siapa saudara mak? Fulan. Kita kena silaturahim dengan dia. Apa sebabnya? Saudara kita punya ibu, anaknya. Oh, kita cousin dengan dia. Faham dong? Dengan mengenali nasab, tujuannya adalah untuk menyambung tali silaturahim. La ilaha illallah. Nasab baginda Rasulullah ini dikenali secara masyhurnya sampai Adnan. Adapun daripada Adnan sampai Ismail, Nabi tak jelaskan. Maka di sini terdapat perbezaan ulama, berapa jarak antara Adnan sampai Ismail. Adnan ini keturunannya Nabi Ismail. Fil hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda dalam hadis, mana itu hadisnya itu? Inna Allah astafa Kinanah min waladi Ismail, wastafa Quraisyan min Kinanah, wastafa Hashiman min Quraisy, wastafani min bani
Hashim. Allah memilih Kinanah, nama seorang, daripada keturunan Ismail. Namanya Kinanah. Itu salah satu di antara siapa namanya, atuknya Rasulullah, namanya Kinanah bin Khuzaimah. Katanya daripada keturunan Ismail ini ada orang namanya Kinanah. Daripada Kinanah ini dipilih seorang bernama Quraisy. Tadi Quraisy siapa namanya? Fihr. Namanya Fihr. Kemudian wastafa Hashiman min Quraisy. Dan Allah memilih Hashim daripada Quraisy. Quraisy, Fihr tadi punya keturunan banyak, tapi yang dipilih adalah Hashim. Wastafani min Bani Hashim, dan Allah memilih saya daripada keturunan Bani Hashim. Artinya Nabi ini yang terpilih dari yang terpilih, dari yang terpilih, dari yang terpilih. Yani khulasah. Daripada orang-orang yang terpilih ini, yang paling terpilih sekali adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk memilih Rasulullah menjadi Nabi, Allah pilih orang yang akan membawa Rasulullah dalam sulbinya. Bukan sembarang orang. Ayat akan diletakkan itu Rasulullah dalam rahim seorang perempuan yang tak betul, atau dalam sulbi laki-laki yang tak betul. Nah, kalau gitu pilihan Allah di mana? Kalau laki-laki yang menyimpan benihnya Rasulullah kalau tak betul, bukan terpilih kalau begitu. Macam mana jadi terpilih kalau dia tak betul? Yang terpilih mesti betul. Nah, coba orang kalau nak pergi pertandingan atlet atau main bola sepak, yang main itu boleh tanding untuk Piala Dunia itu pemain-pemain yang terpilih atau pemain sembarangan? Yang terpilih. Daripada berapa? Daripada sekian banyak. Itu namanya terpilih, maksudnya yang the best. Nah, baginda Rasulullah SAW dipilih oleh Allah daripada orang yang terpilih. Yani orang yang terpilih, atuk-atuknya Nabi, orang-orang yang dipilih, orang-orang yang baik. Ibu-ibu yang membawa dalam rahimnya benih Rasulullah SAW, ibu-ibu yang terpilih juga, sehingga Nabi itu terpilih daripada orang yang terpilih. Fahimtum? Inna Allah astafa Kinana min walad Ismail, wa astafa Quraisyan min Kinana, wa astafani min Bani Hashim. Wastafa min Kinana, wastafa Quraisy min Kinana, wastafa Hashim min Quraisy, wastafani min Bani Hashim. Naam. Hadza berkenaan dengan nasabnya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Nah, lagi kita jelaskan apa hikmah di sebalik sebutan nasab Nabi. Nah, amma wiladatuhu, kelahirannya katanya bertepatan pada Amul Fil. Amul Fil adalah tahun gajah. Dulu itu tahun tak ada, kalau sekarang 1445 Hijrah, ya kan? 2024 Masehi, ya kan? Mungkin kalau kalender Cina ada dia punya tahun sendiri. Dulu tak ikut bilangan seperti itu. Orang-orang Arab di Mekah kalau ingin menceritakan satu peristiwa-peristiwa tertentu, bila terjadi dikaitkan dengan kejadian yang lain yang besar. Ya kan, di zaman Nabi SAW, saat Nabi dilahirkan, ada satu peristiwa namanya tentera gajah. Oleh karena jarak kelahiran Nabi dengan peristiwa gajah itu dekat, maka dikatakan Nabi itu lahir pada tahun gajah. Maksudnya kelahiran Nabi itu dekat dengan peristiwa yang dinamakan peperangan yang dipimpin oleh tentera gajah. Maksudnya adalah tentera gajah ini adalah tentera yang dipimpin oleh Abraha Al-Ashram. Abraha ini berasal daripada negeri Habasyah. Dia seorang Kristen. Abraha seorang Kristen. Abraha diutus oleh raja atau kaisar untuk
memerangi Yaman. Yaman waktu itu ada beberapa orang-orang Kristen yang ditindas oleh kelompok daripada Persia. Maka orang-orang Kristen di Yaman meminta tolong kepada Kaisar Rom untuk membantu mereka. Maka dihantarkan oleh Kaisar Abraha al-Ashram untuk memerangi orang-orang yang menindas orang-orang Kristen di Yaman. Maka waktu itu yang memimpin adalah Abraha, dan Abraha menang. Maka Yaman waktu itu dikuasai oleh Abraha. Dikuasai oleh Abraha. Apa agamanya Abraha masa itu? Kristen. Maka waktu itu Abraha mendengar kalau orang-orang ini tiap tahun ada pergi ke Mekah untuk melaksanakan haji. Dululah, kan ada Ka'bah, walaupun belum ada, Nabi belum lahir aja masa itu. Maka Abraha mengatakan, kita akan juga buat satu bangunan yang semua orang datang ke tempat kita, bukan pergi ke Mekah, katanya. Mekah itu apa? Tempat gunung, tempat tak ada subur, tempat yang tak ada tamadun. Maka dibangunlah satu gereja besar. Tujuannya adalah supaya orang pergi naik haji, pergi ke Yaman, akan diubah. Satu orang Arab datang pergi ke Yaman, katanya, ini nak menjadi saingan kepada Ka'bah. Dan Ka'bah masa itu sangat disanjung oleh orang Arab. Maka pada waktu itu, maaf cakap, dia buang najis di tempatnya bangunan yang dibangun oleh Abraha di Yaman, yang akan dianggap sebagai satu bangunan suci. Marah Abraha. Disiapkan tentera oleh Abraha, jom kita hancurkan itu Ka'bah. Dia datang rosakkan kita punya, dia kotori rumah yang kita nak sanjung ni, kita nak sucikan ni, kita akan hancurkan rumah mereka. Yang ini maksudkan adalah Ka'bah. Kita tidak boleh untuk mengotori rumah ibadah orang lain, tidak boleh. Tempat ibadahnya orang Kristen ke tempat ibadahnya orang Buddha, tempat ibadahnya orang Hindu, tak boleh kita mengotori. Walaupun kita berbeza agama, perbezaan itu disikapi dengan dialog, dengan bertukar fikiran, tunjuk bukti, bukan dengan mengotori rumah ibadah orang lain. Kita dalam panduan dalam agama, kalau orang dalam berperang pun juga, kalau memenangi, tidak boleh merosakkan rumah ibadah orang lain. Perbuatan lelaki tadi yang buang najis di tempatnya Abraha salah. Akhirnya Abraha siapkan tentera, Abraha naik kuda, naik gajah, sampailah ke wadi, namanya Wadi Muhassir. Tahu mana Wadi Muhassir? Perjalanan lebih kurang daripada Arafah nak pergi ke Mina, ada satu lembah namanya Wadi Muhassir. Tak jauh lah daripada Mekah. Sampai di situ, gajah yang dinaiki oleh Abraha terduduk. Digerakkan ke hadapan tak mau. Kalau dipusing balik ke belakang, dia bangun dan bergerak. Sampai dipaksa, sampai ada yang dipanah gajah itu supaya maju ke hadapan, tak mau juga. Allah Subhanahu wa taala berkehendak untuk tidak berlaku kota Mekah dinodai dengan tentera-tentera gajah ini yang masuk ke kota Mekah. Sampailah singkat cerita, Allah Subhanahu wa taala hantarkan burung ababil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alaihim tayran tarmihim bihijaratin min sujil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Dihantarkan tentera itu dengan burung ababil membawa batu daripada sujil, dilemparkan masing-masing kepada tentera-tentera Abraha, yang akhirnya mereka pun juga mati, disebabkan oleh karena tentera yang dihantar oleh Allah Subhanahu wa taala berupa burung
ababil. Naam. Fahimtum? Dan baginda Rasulullah SAW wulida yatiman, dilahirkan dalam keadaan yatim. Ayahnya meninggal dunia ketika Nabi berada dalam kandungan berusia dalam 2 bulan. Yani ibu Nabi mengandung 2 bulan, ayahnya meninggal dunia. Di mana ayah Nabi meninggal dunia? Di Madinah. Macam mana ayah Nabi pergi ke Madinah sampai meninggal di situ? Karena nenek Nabi itu asalnya daripada kota Madinah. Nenek Nabi daripada kota Madinah. Maka ayah Nabi pergi ke Madinah untuk menziarahi keluarga ibunya atau neneknya. Pergi ke Madinah untuk silaturahim dengan keluarga neneknya. Maka di situ terkena wabak namanya penyakit humma di Madinah dan meninggal dunia di kota Madinah. Waktu itu Nabi sedang berada dalam kandungan dalam usia 2 bulan. Maka saat dilahirkan yang menjaga siapa baginda Rasulullah adalah Abdul Muttalib, kemudian dijaga oleh ibunya dan jaga seterusnya oleh pakciknya. Kita akan bahaskan pada pertemuan yang akan datang beberapa hal. Yang pertama, kenapa Nabi dilahirkan dalam keadaan yatim? Kenapa Nabi disusukan di pedalaman? Siapa yang menyusui Nabi? 6. Kemudian berlaku peristiwa syaqqus sadar, belah dada Nabi ketika Nabi masih kecil. InsyaAllah pertemuan yang akan datang kita akan bahaskan poin-poin tersebut insyaallah. La ilaha illallah. Naam. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa 'amalan mutaqabbala wa na'udzubika min ilmin la yanfa' min qalbin la yakhsha min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. اللهم إنا نسألك أن ترزقنا محبة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وأن نكثر من الصلاة عليه صلى الله عليه وسلم وأن ترزقنا الشوق إليه ورؤيته في اليقظة والمنام وارزقنا معيته وارزقنا التأسي والاقتداء به صلى الله عليه وسلم وتكون محبتنا له أعظم وأكثر من محبتنا لأهلنا وأولادنا وأموالنا وأنفسنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين حتى تحشرنا معه في دار الكرامة برحمتك يا أرحم الراحمين بالسر الفاتحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.